Цӕгат Ирыстоны райдыдта профессионалон ориентацийы къуыри. Ӕрвылазӕй фӕаразы республикӕйы куыстдӕттыны комитет. Алагиры дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолаты ахуырдзаутӕ фембӕлдысты Хуссар федералон институты бындурыл архайӕг ӕфсӕддон ахуырадон центры минӕвӕрттимӕ. Хистӕркъласонтӕн радзырдтой, цавӕр ӕфсӕддон цӕттӕдзинады программӕтӕ ӕххӕст кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, уый тыххӕй. Профориентацион куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Наш военно-учебный центр реализует подготовку по некоторым программам. Вот, мы обучаем офицеров кадра, офицеров запаса и, соответственно, представляем программы гражданские. Ребята получают два образования. Они получают гражданское образование по выбранной специальности. То есть ребенок может выбрать ту специальность, которой ему удобно учиться. Вот, и дополнительное образование наше. После окончания военно-учебного центра у нас есть несколько направлений, то есть ребенок может или выпускник уже заключить контракт и в звании офицера Российской Федерации продолжить службу в вооруженных силах 3 года, вот, или, соответственно, уйти в запас. Абоны бонӕй байдыдта Алагиры районы профориентационный ӕмбӕлдтытӕ. Нӕ район байгом кодта, фыццаг мах район байгом кодта. Ӕрбакодтам уазджыты старшеклассникты второй скъолайы ӕмӕ третий скъолайы сывӕллӕтты. Абон сӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, цавӕр професситӕ ис уыдонимӕ ӕмӕ сӕ бон кӕдӕм у бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ, уырдӕм.